Nah, ini kita mau unboxing Xiaomi Redmi 2. Wah, agak lembut ini. Agak sempit ini. Orang-orang itu Ini wae. bawahan Gansu. Sejak tertangkap, mereka terus berada dalam genjutsu Sharingan. Tanpa belas kasihan. Nah, aku sudah mempersiapkan bangkitkan orang yang baru saja dibunuh dengan menggunakan ini. Ya, ini dia. Taruh sini dulu ya. Xiaomi Redmi 2. Inikah formula jurus? Awas ini. Beginilah cara menjadi Ya. Bisa. Terus Ini isinya cuma manual book. Apa ini? Cara pemasangan baterai. Bahasa Cina. Sama kartu garansi. Harus dap charger. Kabel USB. Dan of course baterai. Hmm. 2200 mAh. Dan udah nggak ada lagi, kosong. Oke, sekarang kita masukkan dulu baterainya.